most significant change you've seen in the world in the last 10 years? Ano ang pinakamakabuluhang naganap na pangyayaring nakita mo sa mundo sa loob ng 10 taon? With the permission of the Board of Judges, may I answer this question in vernacular language, which is Ilocano. Thank you for that wonderful question. Tinagbalbaliwan iti lubong in 10 years, ket kas makita yo, kada kami nga balikbayan, kit napauitan mi iti Viana sausage, dagiti pamilyami, iti probinsyami, nakaramraman damat, isang kabasit nga tsokolate, nga idi uray lang nga awampay maramramananda, makalala da iti Western Union ti kwarta nga ipawpaw itmi nga binulan-bulan tapno ma-sustiner da iti pinagbiag da pagbayad at kuryente kaninda nga inaldaw-aldaw idi awan lang pulos ala da kadagiti kakabagyan da nga balikbayan tatta in 10 years dagiti Ilocano are working so hard tapno taguyod da dagiti kakabagyan da kin pamilyada makapanganda amin nga nagapu iti Costco balikbayan boxes nga nakadado ken dagiti nga sarasarabo iti amin nga OFW iti lubong tagita iti nagbalbaliwan in 10 years naramramanan iti pamilyami king kakabagyan mi ti banno kin rigat mi nga agubobra iti sabali nga tao. Thank you for that question.